pa ma ga sa ni pa ni sa ga sa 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 pa pa ma ma ga ga sa pa ma ga ma ma ni ni pa pa ma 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 ni pa ma pa pa ga ga sa sa ni ni pa ga sa ni ma ga sa ni pa ni sa ni pa ma ga ma pa ma ga sa ni sa pa ma ga sa ni pa ni sa ga sa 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 pa pa ma ma ga ga sa pa ma ga ma ma ni ni pa pa ma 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 ni pa ma pa pa ga ga sa sa ni ni pa ga sa ni ma ga sa ni pa ni sa ni pa ma ga ma pa ma ga sa ni sa pa ma ga sa ni pa ni sa ga sa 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 pa pa ma ma ga ga sa pa ma ga ma ma ni ni pa pa ma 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 ni pa ma pa pa ga ga sa sa ni ni